Hi guys, so welcome back to Laxman Rongphar YouTube channel. So pini a-vlogs abangke road condition vlogs. So nelitum nata tovar meveklo guys, nonke. Nangtum vang pote vang tame lo. Lapen nelitum nang non transport system suli abangke bike, car, labangke nelitum nang sulile, non nelitum nang kesuli lake neli nangpaklangpo hala jola tractor. Jongsi tractor chethabing tungduk pulote nanglitum nelitum nang vang-oi. A-location lake Langhin Adarsha, Vive Rongphar arong. To, tangte atovar nangpaklangpo. Jo guys, lahenlo atovar ke. Po anda sonang selo guys. Sa pon 1 kilometer bak dei. Jongsi nangtum tractor chethabing tungduk pulote nelitum nang nanghumri ngon. So guys, pini a-road condition mobile vlogger abang elansi kangtonlo lapen jongsi nanglitum neli channel along langverji pulote subscribe noi, lapen te share noi, lapen te like pinoi, lapen te jongsi neli video kesemar chokchelang pulote hala comment box along paklang noi. Okay, bye. See you for the next video.